Hasteo atumsa tungphlamani bagwi dalbidal bemar wngwi tongmani nukjakha. Bororokni logi logi mal matarokbo hamya wngwi kwlaiwi tongkha. O jorao wakrokbo classical swine fever manjagwi tongo. Abono kitingwi kwrak salo Aulini Rabindra Bhavan-o wakrokno twi kaisa seminar songchajakha. A salni pandao manjakha mal mata tangbedeni montri Sudhangshu Das. Bono karibo manjakha tangbedeni secretary Dipa D Nayar, tangbedeni director Doctor N K Chanchal tei phatar hasteni phainai zoologist rok. A salni pandao kok narwkna thangwi montri sakha, hasteo wak bahanni sanmung belaino tongo. Hasteni 98% bororokno wak bahan chao. Aboni bagwi o jorao wakrok sak hamyano kaham khlaiwi nainani nangnai. Tabuk hasteo swine fever manjakmani aswk nukjakya kho. Prevention is better than cure. O raidano maniwino samung khlai tongo mal mata tangbedek. Abo hai seminar ni bisingtwi wak rinairokni bagwi hamkrai wngnai hwnwi sakha montri. আজকে প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তরের উদ্যোগে বিশেষ করে আমাদের যত ভেটেরিনারি ডক্টর রয়েছে তাদেরকে নিয়ে একটা সেমিনার হবে। এটা পিগের উপর, আমাদের বিশেষ করে ক্লাসিক্যাল ফিভার যেটা রয়েছে, অনেক সময় সোয়াইন ফিভার যেটা হয়, এটা থেকে পিগ বা শুকরকে কিভাবে রক্ষা করা যায় তার উপরে সেমিনার হবে, বিশেষ আলোচনা সভা হবে। এবং এটার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে, আমরা জানি আমাদের রাজ্যে মাংসের ডিমান্ড অনেক বেশি, তার মধ্যে পিগ মিটের ডিমান্ডটা খুব বেশি হাই, এবং যে পরিমাণের মাংস আমাদের দরকার, ফর্চুনেটলি আমাদের রাজ্যে সেই প্রোডাকশনও রয়েছে, কিন্তু সেটাকে সাস্টেনেবল ডেভেলপমেন্ট বা সাস্টেনেবল কন্টিনিউটি কিভাবে রাখা যায় তার উপরেই আমাদের এই বিশেষ প্রোগ্রাম। তো আমরা আশা করছি এই সেমিনারের মাধ্যমে বিশেষ করে আমাদের যারা ভেটেরিনারিয়ান ডক্টররা রয়েছেন তারা অনেক বেশি শিখতে পারবেন, জানতে পারবেন এবং আগামী দিনে যে প্রিকশন নেওয়া দরকার সেগুলির ক্ষেত্রে আমাদের ডিপার্টমেন্ট একটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করবে এবং দায়িত্ব নিয়ে সেই কাজগুলি করবে। A salni seminar-o Guwahati-ni phaikha Doctor N N Barman, Bijay Sardana, Kolkata-ni phainai scientist Doctor Arnab Sen, Bangalore-ni phainai scientist Doctor S S Patel-no khobwi kubuni adongrok. Bureau Report, Kokkhorang.